Na yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu, ni Qoma, au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Dolava ena mataka nikua na iliuliu ni matanitu, Voreqe Bainimarama, na bose ka ni Climate Action Pacific Partnership, ka vakaraitaka ni dodonu meda na valuta na veika e kauta mai na veiveisau ni draki, kevaka eda gadreva meda na bula. Vakaraitaka o Bainimarama ni dodonu meda na cakacaka vata ena tikina oqo na lewe ni veimatanitu ena Pasifika. Sa solia tale tu ga na noda iliuliu ni matanitu mera na mai vakaitikotiko na lewe ni vanua e Kiribati kei Tuvalu ena noda vanua, me vaka ni totolo sara tiko na tubu ni wai ena veivanua oqo. Tukuna o Inia Seruiratu na ivakalesilesi ena vuku ni veiveisau ni draki ni dodonu me tu cake na Pasifika ka vosa ena kena sagai me ravuti na veika e kauta mai na veiveisau ni draki. E gadrevi me na vuqa na veitalanoa e vakayacori ena veitabana ni matanitu kei na veibisinisi eso ena kena sagai me valuti na veiveisau ni draki. Era tiko ena dua na bose ka na veitabana eso e Suva ena mataka nikua ena kena tuvalaki na ituvatuva me baleta na tikina oqo. Rai tale tiko ga na matanitu e Viti ena kena vakailavotaki na sasaga ni kena wali na leqa e kauta mai na veiveisau ni draki. Era domo vata na veiliutaki ena noda Pasifika ena veituvatuva e tiko ena kena vakalailaitaki na veiveisau ni draki e donumaki tiko ena noda Pasifika. Era sega ni vakaraitaka tiko vakamatata na vuniwai ena noda vanua na leqa e dau yaco vei ira na vakawati vakatagane kei na vakawati vakayalewa. A laurai na veika oqo ena dua na bose ka ka biuta vata na Fiji College of General Practitioners kei na Fiji Medical Association. Vakaraitaka o Isireli Biumaitotoya ni tubu sara vakalevu na leqa vaka oqo ena veimatanitu era toka tikiva na noda vanua, ka sega ni levu na kisi vaka oqo e laurai e Viti. Ia sa tuvakataki tiko na lawa ena nodra kauwaitaki na lewe ni vanua era tiki tiko ni vuvale oqo. Vakaraitaka na ivakalesilesi ni dodonu ni tamata yadua, Ashwin Raj, ni tiki ni yavu ni vakavulewa sa i koya na nodra kauwaitaki na lewe ni vanua vaka oqo. Ki na qito, kila deivaki na noda matatimi ni Vodafone Flying Fijians na bibi ni itavi e sa tu ena kena vakarautaki na sota ni valataki vanua ena mua ni macawa oqo. Ratou sa na biubiu tiko na noda matatimi ena siga ni mataka ki Toga ena kena vakarautaki na sota kei Toga ena Vakarauwai oqo. Ratou vakadikeva sara vakamalua na veisota sa oti ka qito kina na timi ni Toga kei na timi ni Samoa. Tekivutaki na nodratou sota na noda matatimi kei na timi ni Toga ena 2 na kaloko ena yakavi ni Vakarauwai oqo ena rara e Nuku'alofa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Koro Murulevu, dou aleki ena siteseni na Bula FM, dou aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Wainibuka, Tailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.